Lubog ba yan? Oh, sige. Sige, lubog nga. Sino mag-blow? Uy, magkakanta mo na sa akin. Lubog yung red pen. Pink na sige. lang. Pink. Uy, Oh, kanta naka-video, na. video. Ay, video na. Hello. Hello. Ay, Kanta gano'n. na, girl. Aki. Ano? Operatic. Operatic. Yung di. Ulitin niya yung video sa ano ko. Isa. Game. Operatic. Game. Operatic girl. Ubus na, girl. Operatic. Inopera. Uy, girl. Mamatay, girl. Game na. Anong gagawin niyo? Tinitigan niyo. Kakantahin niyo O kami. sige, 1, 2, 3. Sige. Sige. Happy birthday. Sige, 1, 2, 3. Kaya kasama kami dyan. Wala naman kami dyan. Maubos na yung kandila, be. Dali. Diyan? Huwag ka ganun. Hindi, malapit na po. Tapos na. Kumanta na daw. Nangyari kasama natin yung banda. Ano na? Vocalist pa sila. Ubus na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Kat, Nicole, and Laling. 1, 2, 3. Pati nag-wish na ako bago mo ako nag-view. Birthday mo bukas. Tapos na birthday. Grrr. Ano? Galing siya. Paano na, girl? Na ano yung ano? Stand by me. Okay na tayo, girl. Oh, tara. Kain na.